Selam dostlar. Şampiyonlar Ligi'nde nefesler tutuldu. Yarı finale yükselme mücadelesi tüm heyecanıyla devam ediyor. Bu akşam Santiago Bernabéu'da dev bir maç var. Real Madrid Arsenal'i konuk ediyor. İlk maçta 3-0 yenilen İspanyol devi evinde mucize peşinde. Peki bu kritik maç öncesi neler oluyor? Teknik direktör Carlo Ancelotti'den bomba açıklamalar geldi. Hadi detaylara birlikte göz atalım. Real Madrid Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçında Arsenal karşısında tarihi bir geri dönüş peşinde. 3-0'lık skoru çevirmek kolay değil ama Bernabéu'da taraftar ateşiyle her şey mümkün. Ancelotti'nin açıklamalarından satır başları. Taraftarlarımız bizim için bir itici güç. Onların desteği, özellikle son yıllarda bize defalarca zafer getirdi. Yarın da aynı enerjiyi bekliyoruz. Çok zor bir durumu tersine çevirmek için sahada her şeyimizi vermeliyiz. Real Madrid'in bu maçı çevirecek gücü var. Kalitemiz, kararlılığımız, tecrübeli oyuncularımız ve inanılmaz taraftarlarımızla her şeye sahibiz. Tek yapmamız gereken herkesin en iyisini ortaya koyması. Belki geçmişte büyüleyici bir futbol oynamadık ama bizim işimiz gösteriş değil, sonuç almak. Ancelotti oyun planını da açıkladı. Agresif oynayacağız, baskı kuracağız ve topa daha fazla sahip olacağız. Sihirli bir değnek yok, sadece sahada savaşacağız. Peki bu maç Ancelotti'nin Real Madrid'deki geleceğini etkiler mi? İtalyan hoca bu soruya kendinden emin cevap verdi. Bu maçtan sonra kulüpteki durumumun değişeceğini sanmıyorum ve tabii ki Mbappe. Ancelotti genç yıldızla ilgili de konuştu. Vitória maçından sonra morali bozuldu ama dün inanılmaz bir antrenman yaptı. Çok motive ve açıkçası ona çok ihtiyacımız var. Bu sezon attığı gollerle fark yarattı ama yarın onun gollerine her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olacak. İşte Bellingham ve Ancelotti'nin basın toplantısının tamamı Real Madrid bu beraberliği tersine çevirmek için tüm kaynaklara sahip. Çünkü yeteneklerimiz, bağlılığımız, oyuncularımızın ve takımımızın çoğunun deneyimine sahibiz. Kalabalık ve yetenekli bir kadroya sahibiz dolayısıyla kaynaklar orada. Her birimizin en iyisini göstermemiz gerekiyor. Geçtiğimiz sezon hiç kimse bizim futbolumuzun muhteşem olduğunu söylemedi ve bu doğru olabilir. Çünkü muhteşem olmaktan çok etkili futbol oynamak istiyoruz. Arsenal gerçekten iyi organize olmuş bir takım. Arteta uzun zamandır onlarla çalışıyor. Bu yüzden hücumda ve defansta gerçekten net bir fikirleri var. Ve net bir fikriniz olduğunda dışarıdaki ortamdan çok ne yapmanız gerektiğine odaklanıyorsunuz. Teşekkürler. Remontada. Remontada. İspanyolca'da geri dön. Dürüst olmak gerekirse. Geçtiğimiz haftadan beri milyonlarca kez duydum. Çevrimiçi olarak 1 milyon video gördüm ve sizin gibi hayranlar tarafından yapılmış sanırım. Ve gerçekten motive edici şeyler. Real Madrid için yapılmış bir gece, tarihe geçecek bir gece ama aynı zamanda dünyanın bu bölgesinde insanların aşina olduğu bir şey olacak. Yani evet, umarım geri dönüş yapabiliriz. Stadyumun içindeki enerji bulaşıcı ve oyuncular bundan gerçekten besleniyor. Kalabalık korktuğunda bunun daha büyük bir oyun olduğunu ve onlar için daha fazla şey ifade ettiğini hissedebiliyorlar. Bu yüzden bizim için daha iyi bir seviye getiriyor bu futbol. Sahada çok normal. Biliyorsunuz çok fazla şey söz konusu ve duygular biraz yükseliyor ve takım arkadaşlarınızla, annenizle, babanızla veya eşinizle iletişim kurduğunuzdan daha yüksek sesle iletişim kuruyorsunuz. Buna benzer bir şey. Yani evet, takım arkadaşlarımızla çok farklı bir ilişkimiz var. Birbirimize karşı o düzeyde dürüstlük, o düzeyde acımasızlık olmalı. Arsenal, Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçında Real Madrid ile karşılaşmak üzere İspanya'ya gitmeden önce Salı günü kendi evinde yaptığı antrenmanla hazırlıklarını tamamladı. Arsenal'in orta saha oyuncusu Declan Rice,
Premier Lig ekibinin geçen hafta Emirates Stadyumunda oynanan ilk maçta şampiyon Real'i 3-0 yenmesinde 2 muhteşem serbest vuruş golüyle etkili oldu ve yarı finale yükselmeyi garantiledi. Ancak rekor sayıda 15 kez Avrupa şampiyonluğu yaşayan Real Madrid 2009'dan bu yana 6 kez Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazandı ve turnuvaların eleme turlarında beklenmedik toparlanmalar elde etmeyi alışkanlık haline getirdi. Arsenal Teknik Direktörü Mikel Arteta, oyuncularından çarşamba günü Real Madrid'e karşı oynanacak Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçında cesur olmaları ve kendilerine inanmaları gerektiğini, İspanyol devinin geri dönüşünü engellemeleri gerektiğini söyledi. Arsenal, Londra'daki ilk maça Declan Rice'ın 2 ve Mikel Merino'nun 1 golleriyle 3-0 önde giriyor. Ancak Arteta, şampiyon ve 15 kez Avrupa şampiyonu olan takımın kendi evinde sonucu tersine çevirebilecek kapasitede olduğunun farkında olduklarını söyledi. Arteta, oyuncularının sadece yeteneklerine inanmaları değil, aynı zamanda Kuzey Londra ekibinin 3. kez Şampiyonlar Ligi yarı finaline ulaşma mücadelesinin heyecanını da yaşamaları gerektiğini söyledi. İşte Arteta'nın ve kaleci David Raya'nın basın toplantısının tamamı Saygı, bir kulübün yıllarca rekabette ortaya koyduğu başarılara, tarihine ve savunduğu değerlere duyulan hayranlıktır. Bu gerçekten inanılmaz ve muhteşem. Her koç, her yönetici, her takım için bir ilham kaynağı. Ancak sonrasında rekabet devreye giriyor. Real Madrid, çok iyi tanıdığımız bir rakip ve biz sahaya çıkıp maçı kazanmaya kararlıyız. Bunu tekrar yapmamız gerektiğine inanıyorum. Arsenal'in bir maçta 3'ten fazla gol yemeyeli sanırım 472 gün ya da buna yakın bir süre oldu. Ama bu detay önemli değil. Önemli olan bunu şimdi, bu bağlamda kanıtlamamız. Sporun güzelliği de bu, meydan okuma. Daha önce bunu yapabildiğimizi göstermemiz bize özgüven ve inanç veriyor. Şimdi sahada konuşma ve sahada başarma zamanı. Önemli olan tek şey bu. Aynı zihniyetle hareket etmeliyiz. Kazanma zihniyeti, cesur olma, baskın olma, kararlı olma ve onlardan daha iyi olabileceğimize, oyunu kazanabileceğimize inanma. 472 günde 3 gol yememiş olmamız, takımın hazır olduğunu ve bunu farklı rakiplere karşı farklı bağlamlarda defalarca gösterdiğini kanıtlıyor. Ama sonuçta yarın her şey bunu sahada kanıtlamaya dayanıyor. Sporun güzelliği de bu. Dün ne yaptığınızın önemi yok. Takım ikna olmuş ve hazır. Yarın Real Madrid'in tartışmalarını en aza indirip bizimkileri mümkün olduğunca sık ve güçlü bir şekilde ortaya koymak için elimizden geleni yapacağız. Her maç farklıdır ama duygusal ve zihinsel hazırlık, oyuncuların buna hazır olduğuna tamamen ikna olmaları ve bunun nedenlerini onlara göstermekle ilgilidir. Yarın sahaya muazzam bir kararlılık ve cesaretle çıkmalıyız. Oyunculara bu hissi aktarmaya çalışıyorum. Bunu Londra'da yaptık ve başardık. Şimdi bunu farklı bir bağlamda tekrar yapmalıyız. Böyle bir senaryoda olmanın en harika yanı da bu. Teşekkürler. Bazı şeyler bizim kontrolümüz dışında. Taraftarlar, stadyumun atmosferi, tribünlerdeki şovlar, bunlar üzerinde düşünemeyiz. Biz sadece kendi işimize odaklanmalıyız. Sahada topa sahip olmak, ilk maçtaki gibi oynamak, fırsatlar yaratmak ve gol atmak. Buraya tek bir amaçla geldik, maçı kazanmak. Biz kendi tarihimizi yazmak için buradayız. Yarı finallere ulaşmak istiyoruz ve yarın bunun için sahada her şeyimizi vereceğiz. Futbolda her sonuç mümkün ama biz bu maça savunmaya değil, kazanmaya çıkacağız. İlk düdükten itibaren tüm gücümüzle galibiyet için oynayacağız. Futbol tutkunları, Bernabeu'da bu akşam tarih yazılır mı? Real Madrid 3-0'ı çevirebilir mi? Arda Güler sahneye çıkar mı? Yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bu heyecanı birlikte yaşamaya devam ederiz. Hadi maç saatini iple çekiyoruz.